Ishirahamwe ryunguruza abantu n'ibintu Gotracom ryaratanze mu ntara ya Gitega kuri wa 17 Gitugutu mwaka 2021 ingabire y'amapikipiki 3 ku makoperative 3 ahurikiyemwe abunguruza abantu ku mapikipiki yo mu ntara za Gitega, Ruyigi na Cankuzo ribishishije mu shirahamwe AGAGR Burundi. Iryo shirahamwe Gotracom ryarahaye kandi ahurikiye mu makoperative yo kunguruza abantu n'ibintu ku makinga mu ntara za Ruyigi na Cankuzo amakinga 10. Niyo nizeye Fabiola umuyobozi mukuru wa Gotracom akaba yamenyesheje ko Gotracom yunze ubucuti n'ayo makoperative yunguruza abantu n'ibintu hisunzwe ko aribo bahererekanya ingenzi. Igikorwa cyateguwe no munsi cyateguwe mu kugira ngo fashanye n'abamotare uko dusanzwe dukora umwuga umwe wo kunguruza abantu kugira ngo twunge ubucuti dushobore gufashanya muri byinshi mu buzima. Hagati ya bisi ni moto hariho ubucuti budasanzwe, umwe araho uwundi agahereza uwundi bagafatanya mu korohereza no gufunyiriza urugenda abiyunguruza ingenzi muri make. Twasanze ari byinshi duhuriyeko kandi ari byinshi biduhuza kubijanye n'amasiranse, kubijanye no kwikingira ubuzima canke no gukingira ubuzima bw'imiryango yacu. Ubwo bucuti akawukesha ishirahamwe AGAGR Burundi yafashe ya mbere mu gukorana nabo bamotare. Manirambona Silvestre arongoye koperative ihurikiyemwe abunguruza abantu ku mapikipiki mu ntara ya Gitega arashima iyo ngabire, akamenyesha ko ico bagiye gukora nabo ariko amamaza iryo shirahamwe Gotracom ryo ryabahisemwo rigashigikira ibikorwa by'iyo koperative, aho ndetse anavuga ico akundira Gotracom hamwe na AGAGR Burundi. Icambere dukora mpereye kuri Assurance Big ni kuja twese gutabuzayo amasiranse. Ubwa kabiri Gotracom nayo ni kugerageza umukiriya wese tumupakiye tugende turamubwira ivyiza vya Gotracom muri wa mugambi wo kumenyekanisha ibikorwa vyabo bishike kure bimenye benshi muri bajya twunguruza babimenye nka bose. Dufise umunezero utagira ukungana, ipikipiki egwa amamiliyoni menshi, urumva mwayirose ntiworeka gushima ndetse ngo ureke gukengurukira n'abantu bayiguhaye. Hari indi moto twaduheruka kuronka igize kabiri, ukuvuga yuko izodufasha mu bikorwa byo kwiteza imbere, ndetse urabona yuko bayiha abantu bari hamwe muri wa mugambi wa leta w'amakoperative. Rero izofasha cyane ku bazoba arabanwanyi ba koperative. Kuba turi muri Assurance B kurumva birafisi intumbero nuko Assurance B ariyo twasanze ariyo tubera inyishu mu bibazo dufise. Assurance B twasanze IT beshera amajyamo make, bavuga yuko baraduhaye akarorero ko mu isoko yahiye kandi iyo soko nayo baramaze kubatunganiriza. Urumva natwe dusha tujana n'abantu nabo hama AGAGR nayo gukorana nayo. Urabona AGAGR isanzwe ijejwe guhimiriza abantu ko boja mu bwishingizi, rero natwe baraduhimirije kandi urumva baduhimirijeho kandi dutera tugenda muri Assurance Big. Rero Gotracom nayo novuga ko mu Gifaransa n'aba partenaire bacu kuko nabo turakorana mu byo dukorana, harimo guhanisha tukagira publicité niko nabivuga. Publicité yayo rana turambara niyijire nyene ya Gotracom kugira ngo aho duciye bagende barasoma ivya Gotracom. Kuvuga rero twe ico dukorana nabo ni kubagirira publicity majambo make. Nzisabira Jean Bosco umuyobozi mukuru w'ishirahamwe rijeje gufasha abitura amashirahamwe y'ubwishingizi AGAGR Burundi asaba bunguruza abantu n'ibintu gufata ya mbere mu guhurumbira amashirahamwe y'ubwishingizi ku vyuma vyabo, amagara yabo n'imiryango yabo, gutyo bakore batekanye. Ari mu ntara ya Gitega rero twaje dufashanya na BIK kugira ngo ivyo BIK yaho rikorera nga mu ntara ya Gitega bishobore gukorwa biciye mu shirahamwe ya AGAGR. Ariko mu zindi ntara dusanzwe dukorana n'amasiranse yose atandukanye, ariko ngaha mu ntara ya Gitega mu mwihariko dukora turi kumwe n'ishirahamwe ry'ubwishingizi BIK. Twavuze yuko tuzanyanye umurindi wuko muri no kapitale politike tugomba gufasha cyane abantu bo ngaho kuri uno mugwa mukuru. Rero ubu naho twaje turi kumwe n'ishirahamwe nko mubona mu mwambaro twambaye Gotracom risanzwe rifasha mu kunguruza abantu. Tuzanye Gotracom ngaha mu ntara ya Gitega muri BIK. Numva BIK ko musandukarana ngaha mu ntara ya Gitega, Gotracom nawo ni umunywanyi aje kugira ngo nzoze turamufasha mu vyerekeye ibintu by'ubwishingizi mu ntara ya Gitega. Rero Gotracom numwe
nk'uko ngaho bwa migwe twaza twafatanye na Amotabu dukorana nawe tujana muri big no ngaha muri Gitega rero Gotracom ni muri iyo ntumbero ni mu murongo dusanzwe dukoreramo no vuga ngo twaramanje turiga n'ubu tubananya twiga tukaraba ico bakeneye nico twashobora kubafasha ko dusanzwe rero turi abahinga mu vyerekeye amasihansi tubandanya rero tubahimiriza tukabigisha tubereka yuko ku neza yabo no ku neza y'imiryango yabo bashobora gukingiza no kwikingira abo nyene no gutegura kazoza biciye mu gufata amasihansi. Umushingamateka Rucaragi Amede umugenzi wa motare akaba nawe yari yaserukiye intwaro mu ntara ya Gitega arashimira amashira hamwe abandanya gufata mu mugongo abo bitabiriye aho kamo ka leta mvyereta nkozi ko gukorera hamwe mu makoperative mu ntumbero yo kugwiza umwimbu agasaba bagabanye kuzigama iyo ngabire no kwivyaza umusaruro. Nize Fabiola umuyobozi mukuru wa Gotracom akamenyesha ko ishira hamwe ryabo mu misi mikeri maze rihurumbirwa cyane ivyo navyo bikabatera intege aho babandanya bugurura amashami no mu zindi ntara. Ubu bakaba bakorera mu ntara za Kirundo, Ngozi, Kayanza, Gitega, Cankuzo, Ruyigi, Makamba, Rutana na Bururi aho naho nyene bifuza ko vuba bazokwira igihugu cose. Ibirori vy'uwo munsi bikaba vyarangijwe no gusangira urukanywa.